vous donner deux indications. Tout d'abord, très classiquement, la distribution. Ceci est utile parce que, comme il s'agit d'une lecture avec un nombre de lecteurs moindre que le nombre de personnages, ça aidera les spectateurs à comprendre. C'est simple pour le prince de Carcosa, Vidoké, et pour la princesse de Carcosa, Vidoké. Il y a également Mélainos Marcouli-Questin, qui lui dira également le rôle de l'ancien, et qui sera également l'une des ombres de la danse de la mort. Je précise à ce propos que quand il y a un personnage collectif, c'est-à-dire le membre d'un chœur, ou bien un narrateur, un récitant, ou les ombres de la danse de la mort, pour aider le public à mieux comprendre, tous ces personnages choraux ou collectifs se placent de ce côté-ci, ce qu'on appelle traditionnellement le côté jardin de la scène, donc à votre gauche ou en face de vous. Voilà. En revanche, les personnages qui disent un rôle scénique, un rôle qui intervient directement dans l'action, seront sur scène. Marc-Louis Questin lui dirait également le rôle du grand pontife. Alain Dubier dira le rôle du bailli, le rôle du veilleur des flots, également un garde, un messager, un assistant de Mélainos. Le veilleur des terres sera Étienne Riot, qui aura également un rôle de messager, un rôle d'assistant de Mélainos, qui vous dira également les didascalies. Pour ma part, je serai le récitant, puis je serai aussi un assistant de Mélainos. Et bien, une fois j'ai fait le tour de la distribution, nous pouvons maintenant commencer la pièce. Je vous précise encore toutefois que dans cette pièce, comme dans la suivante, vous entendrez des exclamations bizarres. Tekeli, Liv, Gafra, des choses comme ça. Elles viennent des œuvres d'Edgar Poe pour Tekeli et de Lovecraft pour les borborigmes des êtres des mythes de Cthulhu. Voilà, donc vous avez l'essentiel pour mieux comprendre cette lecture qui vous paraîtra malgré tout peut-être un peu déconcertante. Voilà, bien, si vous voulez me laisser la scène pour commencer. Des brouillards vagues et lointains, des cieux qui pleuvent, des jours torrides et glacés, des cieux sans fin, des hommes là, tristes et errants, pâles et vains, dont sous les astres incertains marchent les veuves. C'est la terre de Carcosa écrasée par des cieux trop lourds, et que des flammes et des flots viennent dévorer tour à tour. Un sol livide ou calciné, parsemé de feux et de gouffres, un univers sombre et mourant, flamboyant de fer et de soufre, dont tout se broie sous le chaos, jusques aux morts dans leur cercueil, comme sombres tout sont brisés par la tempête les écueils. C'est Carcosa, l'ultime terre qui se dresse au-dessus des flots, que deux soleils morts pour lumière illuminent de leurs flambeaux. Acte 1er, tableau unique. Dans le palais du prince de Carcosa, faiblement éclairé par les deux soleils. Nous avons envoyé loin, loin, loin de nos rives, des galères, des nefs et de sombres vaisseaux. Jadis, quand les canaux de 1000 lueurs vives reflétaient les soleils illuminant les flots sur la cité de Carcosa. Et ils s'en sont allés par les vents et les brumes, où se dressaient jadis les pays disparus, cherchant à l'horizon un brasier qui s'allume, le souvenir d'oiseaux, d'arbres, qui ne sont plus qu'ombres dans l'abîme d'en bas. Ils n'ont plus rien trouvé que la mer, sans limite, écrasant les cités déchues de ses flots lourds. Rien d'autre que le vent qu'ils suivaient dans sa fuite, rien d'autre que les nuits, rien d'autre que les jours. Et nous avons clamé le deuil des autres terres, engloutis au-delà de tous les horizons, sachant que pour nous seuls, désormais, la lumière brillera. Pour nous seuls, les ultimes rayons des lancinants soleils de Carcosa. Il est des ombres qui semblent ne jamais quitter nos souvenirs. Décombres, soir d'un grand deuil que nul ne voit jamais finir, sous la pâle clarté des deux soleils qui sombrent. Il n'est autour de nous plus rien que l'océan,
Vaste charnier peuplé d'une armée de gisants, ivre chaos d'un perpétuel glas qui sonne, s'envolant à tous les échos dans le ciel pâle qui frissonne, comme un linceul qui couvrirait ce gouffre avec notre destin. De tous côtés, nous assiégeant l'un et l'autre dans le lointain, et déjà les clameurs des morts nous appellent et nous entraînent dans les ténèbres de la nuit, notre éternelle souveraine. Depuis des ans, l'heure de ce malheur immense nous attend. Nous avons tant vu se voiler la lumière qui, des lugubres cieux, tombe sur notre terre, que nul coup du destin ne peut sembler trop grand. Nous avons sacrifié ton devis sur le marbre, que la pourpre a voilé la blancheur des autels, mêlé au cri du vent hurlant dans les grands arbres, tant d'incantations sous la voûte du ciel. Et nous avons scruté les feux pâles des astres, qui poursuivant un signe au cœur des longues nuits, autre que le malheur et l'éternel désastre, qui depuis tant de siècles vains règnent ici. Autre que la douleur qui mord d'âge en âge, les cieux de Carcosa et ses mornes rivages, figés dans le grand deuil de leur destin maudit. Nous avons parcouru les plaines et les ondes, les sillages brûlés des volcans furieux et les crêtes sans fin où dort le roi du monde, en invoquant le sort, les mânes et les dieux. Nous avons attendu vainement quelques songes, quelques lueurs, bien les mots d'un écho qui ne vient jamais. Toujours plus seuls devant le gouffre qui nous ronge. Nous avons attendu, mais les dieux sont levés. Et j'attends la barque solitaire qui s'en alla jadis aux confins de la terre, tout au long des canaux de Carcosa, qui sont ainsi que les reflets immenses des sillons, desséchés, dévastés, déchirant de leurs failles les champs de notre sol aux arides entrailles. Les flots s'en sont allés, comme elle, dans le soir, vers le sombre horizon où voguent tes espoirs, sous les feux lancinants, chaque siècle plus pâle, mêlant avec la mort leurs changeantes opales des deux soleils de Carcosa. Vois ces remparts, ces tours écrasantes qui veillent, ces palais sous les feux du vieux jour déclinant, ces voûtes que parcourt seul un souffle de vent, cette ville sans fin que nul malheur n'effraie, sinon la mort des froids soleils de Carcosa, et ces canaux, par où la mer s'en est allée dans le lointain rejoindre la nuit étoilée, souvenir vague d'un écho dont le chant à jamais s'est tu. Oh, viendra-t-il ce fier vaisseau qui s'en alla jadis dans l'onde, que tant d'espoir environnait comme une fièvre vagabonde, quittant les limbes et les flots des aubes qui ne seront plus? Portera-t-il jusqu'à nos murs déjà hantés d'hymnes funèbres, parmi nos jours mêlés de nuit où déjà montent les ténèbres, entre ses voiles et ses mâts, cimes couronnées de blancheur, l'urne de cristal et d'onyx où dort un baume salvateur. Hélas, il s'est perdu sur les rocs, dans les brumes, ou peut-être à jamais erre-t-il sans nous voir, cherchant un jour nouveau dont nul feu ne s'allume, sous les cendres d'un ciel éternellement noir. Ô toi, qui des canaux veille les mortes rives, scrutant des flots le grand fracas, l'onde furtive, dont la nuit se confond avec le ciel de fer. Le vois-tu s'avancer, fût-ce dans le lointain des sondes, fût-ce avec la lenteur d'une ombre qui s'allonge, en un voile incertain de brume d'où se perd. Le vois-tu, dont le vent jetant sa voile immaculée, comme annonçant aux mille peuples des nuées qu'il apporte le baume auquel tienne le jour de la princesse qui se meurt, accablée par un mal trop lourd. Malgré le vent qui va dans le soir qui frissonne,
Je ne vois qu'une ligne entre le gris des cieux et le gris de la mer, figée devant mes yeux. Nul esquif, nulle vie, hélas, ne tourbillonne au feu des deux soleils très pâles qui rayonnent. En contemplant ces flots toujours sombres et vains, comme un long soir de deuil aux armes du destin, il me semble déjà ne voir sur tant d'absence qu'un éternel malheur fondé son règne immense. La princesse se meurt, et je crains que son glas n'accompagne celui du monde qui s'en va. Ô toi, qui sans repos scrutait les murs hostiles des montagnes, des rocs qui ne sont pas stériles de tonnerres grondants et de fleuves de feu, de calamités jetées par tous les dieux. Parle-moi du volcan, dont règne solitaire les bords démesurés au centre de la terre. Parle-moi du grand lac de Hali, où s'en vont toutes les pluies du ciel comme un tout sans fond. Et sont nos fleuves morts, et nos sources désertes, comme l'ombre des jours et des tombes ouvertes. À l'horizon peuplé de glaces et de rocs, que les éclairs hurlants vrillent de leurs estocs, je ne vois que fumée, que flammes et que cendres, comme si les enfers sur nous voulaient descendre. Je ne vois que le lac se gonfler lentement, avec toutes les pluies tombées du firmament, faisant monter ses bords dont la masse qui gronde menace à chaque instant de submerger le monde. Et puis, par-dessus tout, la mer de lave du volcan, qui, sur le sol de Carcosa, trône depuis l'aube des temps. Les feux de mort et de splendeur dont le ciel pâle s'illumine, premiers astres incandescents à l'heure où les soleils déclinent. Devant ce continent d'effroi, de noir chaos, le fracas des rocs résonnent les échos. Et le dernier bastion où la mort nous assiège de son irrésistible et très haut sortilège. Je ne puis ici que songer combien ce monde-là, qui semble à chaque instant s'effondrer sous nos pas, sur une illusion belle et vaine, repose. Comme pâle et fanée sur sa tige, une rose. Et toi, des trois veilleurs, le plus silencieux, toi qui veilles sous l'ombre éternelle des cieux en la contemplation solennelle des astres, qui cherche quel répit, quel nouveau désastre forme au-dessus de nous leur flamme qui s'en va, dans l'aube dévastée du sol de Carcosa. Dis-moi, quelle lueur, quelle image, quel signe de notre destinée trace la noire ligne. Dis-moi de quel présage effroyable tu lis le nom parmi les feux, et de quel jour maudit tu vois déjà sur nous paraître la lumière. Oh, parle-moi surtout des deux soleils lassés, nous voyons toujours lentement s'effacer, dont il semble que le grand deuil de notre monde ne fit qu'accompagner le long déclin dans l'onde. Confine, sans défaillir, pour des siècles encore, jeter sur Carcosa leurs flammes qui s'endorment, ou, comme s'effondrant dans un flot de poussière, l'entraîneront-ils dans l'ombre solitaire, où s'abolit, avec les soleils disparus, l'ultime souvenir d'un monde qui n'est plus. Mieux vaudrait que demeure un éternel silence sur ma bouche glacée du sommeil de l'absence, qu'un seul instant ces mots que je lis dans les cieux, gravés par des millions de soleils furieux. Il semble que, sur nous, tout l'univers retombe. Nous crions qu'il n'est plus que les bords de la tombe, suprême destinée où vient s'ensevelir un monde exténué dans un dernier soupir. À tous les horizons, il n'est pas une étoile dont l'éclat de la nuit ne perce le grand voile pour clamer en tout lieu la mort de Carcosa. Tant que, sous le chaos de leurs sombres auspices,
Le ciel n'est plus pour nous qu'un vaste précipice, appelant jusqu'à lui notre âme d'un seul glas. Vous le hurlez, constellation de la voûte, des yades aux flambeaux, du glaive à la redoute, du crâne, du dragon, du frère massacré, et de l'étincelante étoile de Riée. Vous le dites aussi, mourant soleil, que hante le lent épuisement de vos rayons dans la tourmente. Pareille est cette vie qui s'étiole dans l'air, de plus en plus fugace et pure, comme l'éther, proche autant que nous de vos heures ultimes, où vous entraînerez nos ombres dans l'abîme. Veilleurs des cieux, des flots, des terres et des morts, vous qui scrutez la nuit d'où monte le grand sort, comme déjà frappé de deuil, couvert de sang. Vous m'avez dit les mots que je craignais d'entendre. Il n'est de toutes parts que le malheur qui vient. Je l'attends, comme attend la marche du destin, une âme à l'agonie, rongée d'un mal sans frein. La princesse de Carcosa dans une marche somnambulique, se dirigeant vers des êtres invisibles. Laissez-moi m'approcher de vous, que je vois, spectre. Vous qui semblez pourtant me fuir. Ô lumineux frère de mon exil, ô songe glorieux, qui faites résonner mon âme comme un plectre. Je veux saisir le flot de vos formes sans voix, oublier dans une évanescente lumière le douloureux et lourd fardeau de la matière, être un rêve, un instant, ne fût-ce qu'une fois. Mais vous vous effacez. Non, demeurez encore. Oh, vous retrouverai-je en les feux de l'aurore, ou quelque soir, pareil à ces vagues matins, en l'indistinction du souvenir lointain. Comme des astres morts envahissent la voûte, annihilant la terre et la mer et le ciel, comme des mots sans fin, d'autres mots s'ajoutent pour déchirer des plaies béantes de leur fiel. Les terribles effrois d'une âme vagabonde résonnent en des cris perçants, broyant les cœurs. Alors nous voyons défaillir notre monde et s'étendre sur nous l'aube du grand malheur. Il n'y a rien au-delà d'une telle infortune. Tout semble autour de nous clamer notre douleur. Et telle que la vigie qu'assiège sur la une le tumulte des flots, la tempête des cieux, le regard, délavé sous le poids des épreuves, trouvant à chaque instant une douleur plus neuve. Nous avons vu les pleurs se tarir dans vos yeux. Et, comme des oiseaux maudits, les sombres vols toujours s'approchent, des rivages hallucinés du désespoir et de la mort, plus noirs encore que le ciel noir, les tombeaux qui crèvent la roche, le néant des astres défunts où tout s'en va, où tout s'endort. Voici Mélainos, le mage, qui règne sur tout ce qui meurt, qui jette à travers les mirages son froid regard triomphateur. Mélainos, prophète d'ombre qui vit du néant, des enfers, roi solitaire des décombres et du feu brisé les éclairs. Salut, prince de Carcosa. Et vous qui côtoyez son règne comme un aveugle en suit un autre, en la nuit longue du chemin, attendant tous que le sol tremble et que les deux soleils s'éteignent, pour abolir un jour lassé qui n'aura plus de lendemain. Craignez le jour où paraîtra Astur, le maître des étoiles, caché sous le lac de Hali pour 1000 siècles de sommeil, quand il surgira du chaos, ayant déchiré le grand voile de la terre et des mornes eaux sous les derniers feux du soleil.
Face à vos ombres qui s'en vont, je proclame sa renaissance, couronné par la destruction de la lumière et de l'azur, qu'écraseront les pas vainqueurs de son universelle danse, changeant les astres en nuées, l'aube en l'abîme le plus pur. Aujourd'hui, pour l'ultime fois, tonne la prophétie d'Astur. J'annonce que sur Carcosa revient une force innommable, qui peut broyer des univers comme autant de statues de sable, annihiler d'un seul soupir des planètes et des soleils, précipitant leur lent déclin de son tonnerre sans pareil à ceux qui veulent abolir l'heure où la mort doit les poursuivre. Lorsque des feux s'élèveront à tous les horizons brisés, lorsque s'effondreront sur eux jusqu'aux cieux qui les ont vus vivre, j'apporte pour la fin des temps l'or d'une nouvelle clarté. Brûlez des torches par milliers, des fumées que l'encens exhale, emplissez les airs empourprés de la douleur et de la nuit, d'incantations au lointain pour le culte du masque pâle, et des clameurs des sacrifiés, faites tonner l'étrange bruit. Alors, le songe et le trépas pour vous n'auront plus de mystère. Vous régnerez comme des dieux à travers les éternités. Les temps, les lieux ne seront plus que vagues ondes passagères, que vous survolerez sans fin, dansant sur les immensités. C'en est assez, Mélainos, de tes sorts et de tes présages et de tes imprécations dont tous les airs sont infestés, car ta seule présence, ici, devant le prince, est un outrage dont tristement tu répondras sur les rivages dévastés de l'enfer. Le sabre à la main, le garde s'avance vers Mélainos. Tu les rejoindras, loin de mon éternel royaume. Mélainos soudra le garde d'un geste de la main. Mélainos sur son chemin ne laisse qu'ombres et fantômes, telle une armée de desservants voués à son culte maudit, qui ne connaissent plus la mort ni le flot du temps qui s'enfuit. Ô sort plus déplorable encore que celui des âmes éteintes qui dans les terres, avant le jour, éperdument lancent leurs plaintes et s'évanouissent au cou de leurs troubles du destin qui font descendre jusqu'à nous les feux de leur monde lointain. Va. Il n'est rien ici que puisse emporter ta moisson funeste. Vos âmes, au seuil de la mort, sont le seul trésor qui nous reste. Nous les emmènerons au loin, avec celle de Carcosa, quand bientôt, de notre univers, l'heure dernière sonnera. Nous n'avons nul besoin ici de ton brouillard et de tes ombres. Il ne régnera pas sur nous. Même nos corps et nos décombres, à tes griffes et à tes crocs, charognards d'épingle gisants, avec les feux de notre ciel, échapperont dans le néant. Et ne voyons sous tes regards que l'océan sans fin du gouffre, dont s'éteindront dans le lointain les derniers feux d'or et de soufre. Tu n'auras, pour te couronner, au seuil de ce suprême froid, que la tiare des jours défunts, quand leur exil porte les rois. Je pars, je pars, mais quand viendra le temps de t'abîmer dans le silence, tu reverras Mélainos, tel un mirage qui s'élance. Vers lui, tu n'auras plus de mots pour clamer ta dévotion. Car, au milieu du grand malheur, il t'offrira la joie sans fond de retrouver auprès de toi une âme errante qui t'est chère et de revivre à tout jamais en d'autres temps une autre terre. Avec elle, par-dessus tout, jetant un défi éternel au destin qui vous oubliera dans la barque des immortels. Peuple de Carcosa, fils de malheur sans nombre,
vivant sous le fardeau de 1000 siècles d'ombre, d'un insondable effroi qui jamais ne s'endort, toujours dans le grand deuil des crépuscules d'or. Peuple hanté de nuit, de mort et de décombres, veillant sur les périls qui grondent au lointain, tu n'as jamais connu que les vieilles légendes des temps immémoriaux qui parlent du destin, les présages mauvais des jours qui nous attendent au milieu du désastre et des douleurs sans frein. Maintenant qu'est venu l'heure tant redoutée, dont les coups lentement scandent la mélopée du glas du dernier jour livide qui s'enfuit, nous allons affronter la mer sombre et hautaine. Nous allons affronter le ciel qui nous maudit. Nous allons affronter le sol qui nous entraîne avec les soleils morts dans l'éternelle nuit. Et le lac de Hali, dont les eaux mornes grondent, qui semble avoir perdu son calme de gisant, prêt à tout submerger sous le chaos de l'onde, peut-être s'éveille, Astur, le très puissant. C'est l'univers entier dont le glas nous assiège, qui va nous écraser en s'effondrant sur nous. Et des astres mourants, le flamboyant cortège, sur la marche au néant luira de ses flots fous. C'est le marteau du sort et sa triple tenaille qui vont nous tourmenter jusqu'à la fin des temps, la danse du destin qui foule les entrailles des mondes ravagés qui sombrent en hurlant. Le malheur est sur nous. La douleur qui nous broie à tous les horizons s'embrase, se déploie, et bientôt dans les crocs de fer de ses tourments, elle emportera tout au suprême néant, jusqu'au dernier soupir de la dernière vie, qui n'apaisera pas sa rage inassouvie, les pierres abattues des tours et des bastions, les flots des océans et les flots des nuages, les soleils épuisés tombant sur le rivage, même le sombre ciel et même l'horizon. Ah, quel ange ignoré! Quel Dieu tombé des astres sauvera-t-il la terre et la mer et les cieux, éloignant à jamais le gouffre et le désastre et le destin fatal de nos soleils trop vieux? Nous l'attendons, parmi les rêves et les ombres, dévorés par la fièvre et la terreur du sort, comme des naufragés dans un flot de décombres qui va les entraîner dans l'éternelle mort. Oh, puisse-t-il au moins entendre nos tristes plaintes? Non! Cesse de hurler ta peine au ciel trop las. En appelant un Dieu mort qui ne viendra pas. Exile de ton cœur les inutiles craintes, n'en épouvante plus la lumière et le vent. Fais face au grand malheur. Surtout cesse tes plaintes indignes de hanter le dernier des vivants. J'ai pour nous des desseins plus vastes que les mondes. Tel est l'abîme des cieux que nul astre ne sonde, tel que ne peut forger que le feu d'un esprit brûlant, éperdument alors que tout s'enfuit. Si l'univers est contre nous, alors qu'il tonne, jusqu'à nous emporter où il n'est plus personne. Nous l'affronterons d'abord, sans que nos yeux s'attardent trop longtemps sur le soir d'un adieu. Vous, nos dieux, si pourtant vous existez encore, par-dessus tout, craignez que nul ne vous honore, que le néant glacé, d'où ne vient nul écho, s'il doit nous engloutir, ne soit votre tombeau. Car si nous nous taisons, pour les siècles sans nombre, ne laissons après nous que le règne de l'ombre. Privés d'hymnes, d'encens, de pompes et d'autels, vous vous rappellerez que vous êtes mortels. Et marchant, comme nous au suprême destin, nus et froids, comme nous, et bientôt nous suivant, vous vous abîmerez, hors des lieux et des temps. Peuple de Carcosa,
sur les bords de la tombe. Jette un dernier regard avant que la nuit tombe, sur les flots lancinants du soleil, où d'effroi fait résonner encore ta triomphale voix. Illumine les cieux lorsque meurent les lumières, jusqu'au dernier instant. Sois maître de la terre. Accueille le malheur d'un front calme et hautain. Et nous serons, qui sait, plus forts que le destin. Les vents soufflent en vain, et les aubes sont vaines. Il n'est rien pour calmer la tristesse des flots. Je ne vois tressaillir que les vagues lointaines, je n'entends résonner que leurs vagues sanglots. La fumée vers les cieux lance sa longue traîne, qui clame la fureur des gouffres abyssaux. Près du lac de Hali, les digues se fissurent sous les courants glacés des cavernes obscures, ouvrant jour après jour les portes du chaos. Les nuées sont en deuil, et les soleils pâlissent. Tout se retire, et tout se meurt. Les horizons ont la couleur toujours plus morne des saisons où les astres en feu longtemps s'ensevelissent. Les flots, les fumées, les nuées, les soleils, bras armés du destin à nul autre pareil, lancent un tel chaos de force souveraine que pour les arrêter, nos murailles sont vaines. Vain tout ce dont le fer naît des gouffres lointains, de puissance et de mort que revêtir nos mains. Seul nous reste contre eux le feu des sacrifices, les incantations errantes dans l'éther, les danses, les poignards sacrés des aruspices et le sang déversé au fracas des éclairs. Surtout, notre courage implacable se dresse au milieu du vieux jour dont le poids nous oppresse. Et le rire des dieux et les affres du sort ne l'ébranle pas plus que l'ombre de la mort. Et il demeurera sur le calme des cimes lorsque tout sombrera dans le malheur ultime, quand même auront cessé la poussière et le vent. Face à tout l'univers, jusqu'au dernier instant. Mais du lac de Hali, nous pouvons fixer l'onde avant que son courroux ne dévaste le monde. Autour de lui, déjà, se dressent les remparts des montagnes glacées, crevant les cieux hagards. Et les digues lancées dans un effort suprême par nos lointains aïeux, à l'assaut du jour blême. Tant de siècles défunts ont vu le grand lac froid battre de ses flots lourds leurs murs vastes et droits. Les deux pâles soleils consumaient leur lumière, sans faire tressaillir le métal et la pierre. Mais aujourd'hui le sol vacille, et les murailles tremblent. Toutes les ombres du destin, comme un vol maudit, se rassemblent et tournent lentement sur nous avec le calme des flots noirs, en submergeant les derniers feux de leur inexorable soir. Il est jusqu'au lac de Hali, qui ne bouillonne et qui ne lance, avec asture, le trait puissant, l'effroi de ces gouffres immenses, à l'assaut, par mille fracas des digues d'airain et de roc, que nous craignons de voir tomber sous le tumulte de leur choc. Et c'est pourquoi plus fort que tes cris, que tes plaintes, les divagations te perdent de crainte. Je clame à tous les cieux, à tous les horizons, face au lac de Hali, que nous édifierons des remparts plus puissants et plus vastes que l'ombre que jettent les soleils sur le lac tout sombre. Ils surplomberont tout, enveloppant en eux les digues menacées, fondées par nos aïeux, lançant éperdument leur masse inaltérable à travers les nuées de poussière et de sable, triomphant à jamais des tempêtes et des flots, reparaissant toujours dans le choc des assauts, laissant à la stupeur des futures mémoires leurs pierres couronnées de grandeur et de gloire. Sur le chemin montagneux et brumeux qui mène au lac de Hali, non loin du grand volcan, C'est un sol noir,
brûlé de lave de flambeaux, que la nuit semble avoir martelé de son sceau. Un sol criblé de fer et dévoré de flammes, où tout un univers semble rendre son âme et retrouver enfin l'horreur de son berceau. Il entoure de son linceul les pics de fournaise et de glace, où le trépas victorieux a posé sa couronne d'or, dont les cimes auréolées se déploient à travers l'espace et font régner sur Carcosa leur feu de splendeur et de mort. Et jetant à l'assaut des rocs l'effroi de ces vagues de cendres, mer vengeresse de basalte et de cristal pétrifié, il semble veiller près du lac, et comme lui, toujours attendre de dévorer de ses fracas le sol des dernières cités. Un mot, un cri, à travers le brouillard qui monte, comme un songe au ciel qui l'affronte dans le chaos des vents hallucinés. Venez! Que votre ombre s'avance, crevant la nuit et le silence et le grand deuil des arbres calcinés. Où gisez-vous? En quel rêve? Évanoui comme un jour qui s'achève, sous les flambeaux des cieux illuminés. L'ancien, apparaissant à travers la brume. Qui vient? Qui vient aux bords ultimes où près des montagnes en feu trône la porte des abîmes grondant de la force d'un dieu? Est-ce le dernier chant de ceux errant sous les soleils trop vieux, qui, sommeillant dans le sol bistre, viennent tenter le roc sinistre? Ou bien l'écho de la cité de Carcosa, de la cité que seul le malheur habita, nuée au milieu des nuées, le sortilège qui clame à tous, les horizons, le deuil qui nous assiège, et qui résonne éperdument dans le soir là. De tous les horizons, je suis le prince. Où donc es-tu? Et quel es-tu? Rien qu'une voix? Un fantôme dans les brouillards que nul soleil n'évince? Le dernier souffle d'un mortel, flottant une dernière fois. Je suis seul, et je règne ici comme tu règnes sur la ville. J'ai vu s'en aller un à un dans le sol furieux les vivants. J'ai vu bouillir des flots d'airain et trembler des rocs immobiles. Et je suis demeuré ici, à travers le long deuil des ans. Et toi, que viens-tu faire? Viens-tu contempler la tourmente, où des flots de glace et de feu grondent la malédiction? Interroges-tu le destin à la lumière languissante des deux soleils toujours plus las qui s'effacent à l'horizon? Car c'est depuis les plus hauts lieux dont les cimes percent les nues, sentinelles dressées, veillantes avec le calme des statues, que l'on voit mieux au firmament se dissoudre jusqu'à l'éther, et sous les deux soleils trop vieux, s'anéantir un univers. Sache, vieillard, que le sol tremble, se fend sur un ordre de moi, qu'ici des hommes se rassemblent et se dispersent par ma voix. Le tonnerre des marteaux roule, des forêts d'arbres abattus dressent leurs troncs, mornes et nus. Des chaudrons où le mortier coule font une gigantesque houle à l'assaut d'un monde inconnu. Je bâtis des villes immenses autour du lac maudit, des murs aussi profonds que le silence, aussi hauts que le ciel d'azur. Par-dessus les remparts qui tombent, nos aïeux immémoriaux, avant qu'un jour ils ne succombent au long acharnement des eaux. Voilà, vieillard, ce que j'apporte au sol de trépas et de nuit, face au grand péril des eaux mortes qui montent du lac de Hali. L'ancien disparaît dans la brume. Sire, comme un écho lointain, chancelle et sombre,
J'entends à peine votre voix vague dans l'ombre, comme une image se dissout parmi les terres, évanescente dans les nuées, voile désert. Je ne discerne plus de vous qu'un vain fantôme se disloquant et s'effaçant, un flot d'atomes se mêlant et se confondant aux vapeurs sources, aux vapeurs troubles du brouillard, en lequel tout vient se dissoudre au gré du vent et des hasards. Bailly, attendez un instant, que je m'approche de ce spectre. Ce linceul qui semble avec vous vaciller, bientôt disparaître. Il me faut partout les chaos de l'air fou qui vous environne, au sein duquel il n'est plus rien qui ne demeure, une personne. Trouver un point fixe, immuable, aussi solide que le roc, immobile sous la tempête et les plus effroyables chocs, qui nous conduisent jusqu'à vous, Bailly, pour suivre notre route sous la lueur enténébrée des 2 froids soleils de la voûte. Le prince erre et disparaît dans la brume. Après un certain temps, le bailli apparaît. Le prince réapparaît et marche à sa rencontre. Voici. Marchons dans la brume et ne dispersons plus nos pas. Traversons ce pays funeste, accablé de mort et de peste, triste encore que le soir-là, seul souverain de Carcosa. Hâtons-nous. Je veux, sur les crêtes, au-dessus de la nuit complète, trouver ce qu'il reste encore de la lumière du ciel d'or. Voir enfin depuis la falaise surgir des éclats de fournaise et les martèlements du fer enflammant et rythmant les airs. Voir se dresser parmi les cimes, comme elle, crevant le sol noir, face au lac, le rempart ultime de la pâle cité du soir. Le prince de Carcosa et le bailli disparaissent à nouveau dans la brume. Après un temps plus long encore, le brouillard qui enveloppait la Seine se dissipe et des rochers qui surplombent une vallée apparaissent, que viennent de gravir le prince et le bailli. Nous voici, contemplant la sinistre vallée que l'ombre des volcans et le poids des nuées enveloppent toujours de leur deuil. Le grand feu qui semble dévorer d'un mal mystérieux le plus haut des sommets du monde. Le lac morne, dont le métal mat et glacé jamais ne s'orne de la splendeur de l'aube et des rayons du jour. Ces flots toujours plus noirs, ces flots toujours plus lourds, s'enflent à chaque assaut de foudre et de tonnerre, où s'engouffrent les pluies comme en un trou béant, qui s'emplirait, sans fin, des malheurs de la terre. C'est le refuge de tombeau où dort Astur, le très puissant, que semble éveiller le déclin des 2 astres évanescents. Le seul péril dont nous pouvons, du tourbillon qui nous emporte, espérer contenir encore le lent réveil des flammes mortes par les pierres de nos remparts. Face le destin et les dieux qui s'élèvent toujours plus haut, face à la montagne de feu. Oui, je vois sur les bords maudits monter des digues gigantesques, des rocs posés sur d'autres rocs, jusque aux cieux qu'ils atteignent presque, enveloppant et surplombant les murailles de nos aïeux. Je vois des hommes par milliers charriant des poutres et des pierres, de part et d'autre de la plaine, à jamais battue par les vents, au destin jetant le défi de la planète solitaire. Suprême cri de Carcosa, l'ultime terre des vivants. Des flots de mortiers bouillonnants au loin répandent leur fumée qui s'envole en tourbillon, disparaissant dans les nuées. Ils se déversent lentement, cuve après cuve, sur le mur, qu'à chaque fois un peu plus haut, ils font s'élancer vers l'azur. Gardant du sol furieux, des coups de la tempête adverse, qui viennent s'écraser sur lui, sans que rien jamais le disperse. Des forges,
ouvrent l'incendie de leurs foyers monumentaux, où s'engouffrent des blocs de fer, étincelant sous les arceaux, et, comme le sceptre d'un roi qui défierait le ciel de marbre, faisant s'abattre le fracas de leviers plus grands que des arbres sur le métal incandescent, lèvent et baissent leurs marteaux. Voilà le bruit qui, nuit et jour, comme un cri, tonne sur la plaine. Le chant de mort de 1000 corps exaltant leur voix souveraine, rythmant les étincellements de 1000 feux qui vrillent l'air et qui dartent loin dans les cieux, l'ivre splendeur de leurs éclairs. Et bâtis de fer et de sang, de nos remparts monte la crête, proclamant la grandeur de l'homme au milieu de la nuit complète, veillant face à l'immensité à l'heure vague où tout s'endort, surplombant du lac de Hali le gouffre de mal et de mort, étincelant comme les monts dont, fière, elle approche les cimes. Les derniers éclats qu'en sombrant jettent les soleils de la vie. C'est le triomphe de l'ardeur sur les flots de l'adversité que le prince de Carcosa, victorieux des rivages sombres, édifie sur le grand chaos des ténèbres et des décombres. Le reflet des 2 soleils blancs inondant le ciel de clarté. Le monument que nous dressons à l'assaut de l'éternité. Le prince de Carcosa contemple de son balcon monumental les 2 soleils qui éclairent à peine le zénith. Les mois passent comme les jours. Les heures sonnent. Tout s'en va jusqu'à l'horizon du ciel à tour. Il semble qu'un soir éternel, livide et lent, gris et lointain, demeure monotonement. À peine vont au fil du temps les ombres lasses. Que notre vie n'est qu'un mirage qui s'efface, dont le halo évanescent est presque éteint, ainsi qu'un éternel ouvrant traîne sans fin. Il n'est plus rien qui s'illumine et qui s'éteigne. Qu'il n'est plus rien que le grand calme de ce règne, ensommeillé, sans un rire et sans un frisson, figé dans une seule et brumeuse saison. Et haut, très haut, régnant partout, la lueur trouble, lancinante et froide clarté du soleil double. Soleil, au feu pâle et glacé, roi des interminables soirs. Votre ruine, le destin depuis des mois semble sursoir. Flambeau d'une vie qui s'en va sous le froid regard des idoles qui, durant des siècles enfin, sans fin, d'une lumière qui s'étiole, avait baigné les horizons et la terre de Carcosa. Votre lumière est à la fois le trop long deuil qui nous transperce et, plus ancienne que les ans, la seule clarté qui nous berce, et le réveil et le tocsin, et le chant funèbre du glas. J'en reviens en vous contemplant, brillant toujours, sans que plombent vos lueurs, que de siècle en siècle, on voit décliner vers la tombe.
à penser que nous avons fait seuls, par nos incantations, par la digue du lac maudit, ou bien par je ne sais quel charme, plus fort que nos murs, nos bastions et les clameurs de nos alarmes. S'arrêter le bras du destin qui n'altère plus vos rayons. Vous resterez à jamais, qui sait, tel qu'on vous voit paraître depuis des mois, blême et là, et sans pouvoir jamais renaître, mais immortel, et répandant en un ciel blanc de nonchaloir la clarté, comme suspendue des derniers temps d'avant le soir. Et Carcosa serait sauvé. Et pour toujours le crépuscule serait le zénith triomphant devant un gouffre qui s'annule. Notre terre s'en irait, seule au milieu de l'univers, roulant avec ses vieux soleils pour l'éternité de l'éther. Ou bien n'aurions-nous que freiné la course vers le précipice, ou dans un tourbillon d'effroi, il faudra bien que tout finisse. N'avons-nous gagné qu'un répit, l'ombre fugace d'un moment, avant que reprenne la marche inexorable du néant? Alors, usons de rituel le marbre des autels qui saigne, accablons d'incantations le grand silence de son règne. Veillons sans fin sur les remparts, les tours que nous avons dressés, face au lac. À tous les périls de toutes les immensités, consacrons nos jours et nos nuits à les conjurer sans relâche. Périssons, puisqu'il faut périr dans cette inépuisable tâche, pour que brûle encore un instant le flambeau double des soleils sur la cité de Carcosa, la terre ultime de l'éveil. Bien, comme le sombre cœur des mauvais demiurges en foule s'arrête, avant de proférer le chant sinistre du trépas, comme s'instaure sur les eaux le calme trompeur de la houle, quand du chaos dévastateur s'enfle et gonfle de grands fracas. Le destin retient-il son souffle avant de jeter sur les astres, bruyant, broyant les ultimes fanaux des vieux soleils agonisants, noyant les terres oubliées par les flots fous et les volcans, le fléau annihilateur d'un épouvantable désastre. Oh, je vois, dans le soir qui meurt, l'aube de chaque jour qui vient, où s'évanouira, qui sait, le dernier songe qui retient Carcosa et ses deux soleils en des lieux parsemés d'étoiles. Et la nuit, l'éternelle nuit, jettera sur tous ses grands voiles. Oh, je contemplerai longtemps les reflets des feux lointains, en l'ondulation des eaux, mêlant des songes incertains, scrutant à l'heure où tout s'en va, la nuée des vagues sans nombre, où renaît immuablement le désert glacé des flots d'ombre, devant le palais qui s'endort, peuplé de morts, de souvenirs, où les soleils évanescents ne pénètrent que pour mourir. Ô toi, veilleur des flots, qui jamais ne succombe, ô toi, veilleur des flots, toi qui veilles sans fin, que le ciel pâle, hélas, jette son éclat vainque percé de vaisseaux épars comme des tombes. Le brouillard de sa nuit mortifère les plombes, voilant d'un lourd manteau leur noir
bandeau d'airain. Dis-moi si par là, l'exil et le mystère des vagues déchaînées venues de nulle terre, tu vois sur l'horizon paraître le vaisseau qui, voilà si longtemps, s'en fut chercher le baume sous les cieux incertains d'un incertain royaume, pour que, toujours errant la nuit sous les flambeaux, ombre dans le chaos des ombres et des songes, cherchant parmi leurs flots qui dansent et qui s'allongent, son esprit qui s'en va sous le mal qui l'étreint. La princesse, égarée, trouve le seul soutien qui puisse encore sauver son âme évanouie par un atroce mal, atrocement ravi. Il n'est rien, il n'est rien, il n'est rien à mes yeux que le ciel et les flots que hante un soir brumeux. Pas une voile, un mât dans le lointain qui monte, dressant face au malheur un glaive qui l'affronte. Rien, rien que le néant levant son drapeau noir en proclamant son règne au seuil de chaque soir. Rien, quand même ferait cette triste parole autour de moi trembler la terre qui s'étiole. Ô vous qui me fuyez, ô vous disparaissant, est-ce en l'exil des flots sans cesse renaissants qu'il faut vous retrouver? En l'onde et le mystère, des nuées que les vents, vagues dans la lumière, emportent avec eux, là où il n'est plus rien que le gouffre, où s'en vont les deux soleils qui sombrent. Les ondulations d'un songe aérien, les ombres de nos vies, les ombres de nos ombres. Pareil à la statue fatale du destin, j'aperçois la princesse, errante, diaphane, fuyant son âme étrange et son corps qui se fane. Oh, je m'envolerai vers vous, dernier rayon. Je quitterai pour vous l'effroi de nos bastions, et par-delà l'exil, la nuit et le naufrage. Votre sœur douloureuse, une dernière fois, ayant tourné vers vous son regard et sa voix, vous rejoindra bientôt dans votre blanc sillage. Oh, de ce triste chant, d'un mal toujours vainqueur, ce tourment dont l'écho me poursuit et m'obsède, ce tourment dont en vain j'attends le seul remède. Chaque apparition m'est cause de douleur, et chacun de ses pas, chacune de ses phrases, martèle mon cœur lourd, brûlant comme un flambeau. Les éblouissements de ces sombres extases sont les hymnes qu'on scande au bord de mon tombeau. Et puis, elle s'en va dans le vent qui l'emporte, ne laissant sur ses pas, comme un dernier adieu, que l'éclat du grand mal qui brille dans ses yeux, les voiles d'un linceul, les soupirs d'une morte. Et toi qui sembles né pour veiller sur les pleurs, en scrutant notre terre et ses mille douleurs, qui cherche au lointain quelle fièvre maligne a gravé de son sceau d'abominables signes, vois-tu monter là-bas, sinuant sur le feu, messagère d'effroi d'un volcan furieux, quelque fumée, jetant l'ombre annonciatrice d'une marée brûlante et sacrificatrice. Vois-tu les grondements d'un gigantesque flot, comme échappés des murs de l'éternel tombeau,
emportant avec lui les forces féroces dans sa hargne. Tout ce que vient heurter son bord tumultueux, les rocs et les forêts, les hommes et les dieux, les souvenirs défunts que pas même il n'épargne. Il n'est rien que le calme infini des neiges et des rocs où tout semble endormi, où les seules fumées sont les traces des songes, où l'ombre de la nuit sur les ombres s'allonge. Les lieux les plus maudits qui crèvent l'horizon semblent même bannir les flammes de leur front. Les flots menaçants, aussi lisses qu'un voile, ne font plus vaciller la splendeur des étoiles. Oui, c'est comme en tout lieu, un calme où tout s'endort du sommeil de la vie, du sommeil de la mort, une paix qui s'instaure, étrange et souveraine, empruntant jour et nuit de sa marque incertaine un chant mélodieux et sourd, une lueur dont la pâle clarté glace et berce le cœur. Le matin pur et froid, ou lors du crépuscule d'un jour dont nul ne sait s'il ne monte ou s'il recule.